Goblok. Pantat lu kena muka gua. Ini. Aduh, jangan begitu dong. Ini dihormatin dong. Bung Deddy mau nggak? Saya biologi aja. Salah itu. Salah. Salah itu. Ini jadi apa enggak? Sekarang saya mau tanya. Ini calon suaminya. Lu sekarang berebut mau tanya. Lu ngasih apa sama gua? Saya setiap saya kemari gak ada buktinya. Apa yang kasih gua? Jam tangan. Oh iya. Saya ke sayuran, ayam dua. Lu ngasih apa sama gua? Lu ngasih apa sama gua?